أسفر. من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. M baadiŋolu, ɲiŋ ne mu n na kacaa fulanjaŋ ti, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ bundaa meŋ na, wo le mu ko kuwo meŋ ŋa ɲaatila a la, moo bee be i la katoo pilee la ɲaameŋ, ka a je ko kayiroo aniŋ tenkuŋ aniŋ mooyaa miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ a ye sabati, ka a je ko ɲiŋ karte fewo miŋ ye a loŋ ko a ka naa, m bee ŋa wo muta, fo a ye tambi kayiroo kono, ko la n na baluwo le ye continuer ko i be nuŋ ɲaameŋ. Yoo, bii n lafita diyaamu la meŋ na, wo le mu hadamadiŋo ka neŋo muta. Neŋo mu feŋo le ti miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala, ate le ye hadamadiŋo, a ye neŋo dii i la. Bari neŋo ɲiŋ, a si ke i ye kayiroo ti, a si ke noo i ye masiiboo ti. Woto hadamadiŋo neŋo ɲiŋ, i ɲanta a koroosi la le. Kaatuŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a naata hadiisoo to, a ye a yitandi ko, meŋ ka moo jamaa dundi arijanna, wo le mu ka a sila Ala ɲaa, aniŋ daajikoo kendoo. Woto hadamadiŋo hani i ye londoo soto, i maŋ sila Ala ɲaa, i maŋ daajika kendoo ɲiŋ soto, woto i maariyo ɲiŋ, i la londoo ɲiŋ, a nafaa ɲiŋ maŋ wara, walla a nafaa si dooyaa faŋ. Aduŋ, a ye a yitandi fanaŋ meŋ ka moo jamaa fanaŋ sii jahannama, wo le mu alfamu wal faraj, wo le mu i daalu aniŋ i ɲaatoolu. Ko ɲiŋ ne mu feŋ jamaa ti meŋ ka hadamadiŋo sii dimbaa ɲiŋ kono. Woto Alamaa Ala ye n tanka neŋo la masiiboo ti. Bari neŋo ɲiŋ neemoo le mu, Ala ye a dii maariyo la subhanahu wa taala, ka a je ko moo jamaa le be jee mennu wuluuta i buka diyaamu noo, niŋ i lafita i si diyaamu, i buka diyaamu noo. Woto niŋ Ala ye i toyesoo maariyo i ka diyaamu noo le, walla i ka safeeroo ke noo le, i ɲanta wo ke la kuulu to miŋ ye a loŋ ko a be i nafaa la duniyaa aniŋ laahira. Yoo, a naata Quraanoo kono komi ŋa a loŋ ɲaameŋ Ala ye meŋ fo, ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Ko hadamadiŋo, ite kuma wo kuma fo la, fo a ye ke kumoo ti miŋ ye a loŋ ko Ala be i maariyo ɲiŋ kontiboo la a la le. Wo mu kumoo bee le ti, i ye a fo daa wo dandiŋ, Ala be i maariyo kontiboo la a la le. I ye a fo tuluŋ dulaa le baŋ, i ye a fo soobeeyaa dulaa le baŋ, i ye a fo suutoo le baŋ, i ye a fo tilibuloo le baŋ, i ye a fo i fulaŋolu kono baŋ, i ye a fo keebaalu kono, i ye a fo radio to, i ye a fo tele to, i ye a fo kampeŋ dulaa, i ye a fo daa wo dandiŋ. Hadamadiŋo, Ala be i maariyo kontiboo la a la le subhanahu wa taala. Woto moo bee si a loŋ ko i ka kuma wo kuma fo, Ala be i maariyo kontiboo la kumakaŋ ɲiŋ na le. Woto ɲiŋ kummayaata baake le, moolu ye neŋolu taa, i ye neŋolu muta. Wo le a naata hadiisoo fanaŋ kono, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ko, hadamadiŋo a si diyaamu kumoo la, kumakaŋ meŋ ye a loŋ ko Ala duɲoo le mu a ti. Aduŋ ate fee wo kumoo maŋ ke feŋ ti, wo kumoo si ke sababoo ti meŋ si a maariyo wulindi fo a ye makaama baa soto Ala ɲaatiliŋo la subhanahu wa taala. A ko bari hadamadiŋo fanaŋ si diyaamu kumakaŋ la, meŋ si Ala kamfandi, a si fitinoo bondi, a si moolu teemoo tiɲaa, ate maariyo maŋ a muta feŋ ti, wo si ke kumakaŋ ti meŋ si i maariyo taa a ye i sii jahannama. Woto hadamadiŋo ɲiŋ, i ɲanta ka i neŋo muta baake le, i ye wo neŋo koroosi. Wo le na hadiisu Muaz bun Jabal, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ waati meŋ na a ye yaamaroo jamaa dii, a jamfata, a jamfata, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, fa akhadha bi lisanihi, a ko kiilaa ye a neŋo ɲiŋ muta. A ko Muaz ye, i la ɲiŋ neŋo, a muta. Saayiŋ Muaz ko a ye ko, ite Ala la kiilaa, fo Ala be ntolu, fo a be n kontiboo la le baŋ, fo a be n ɲininkaa la le baŋ, walla fo a be n muta la le n ka feŋolu mennu fo n neŋo la baŋ? Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a jusoo bota, a ko a ye ko, wallahi, i baa ye fo i la, ite Muaz. A ko a ye ko, fo hadamadiŋolu i be i kuruntu la i ɲaadaalu kaŋ jahannama le, fo niŋ a maŋ ke neŋolu ye meŋ baara. Woto hadamadiŋo i ɲanta i neŋo muta la le. Moo wo moo ka a muta ko, niŋ i maariyo be duniyaa palaasi ɲiniŋolu la, i si kuwo fo noo miŋ ye a loŋ ko i faŋo ye a loŋ ko tooɲaa te. Aduŋ i si moolu jahasee noo le. Aduŋ i si faniyaalu fo noo le. Wallahi, i maariyo ɲiŋ i si a loŋ ko Ala be i maariyo kontiboo la. Wo maŋ ɲaŋ na ke la musilimoolu daajikoo ti, niŋ i ye a tara musilimoolu tanoolu ka bori wo daajikoo siifaalu la, Musilimoolu fanaŋ maŋ ɲaŋ na wo daajikoo siifaa taa la, ka a je ko wolu maŋ ke kasi ti, ka a je ko moolu si faniyaalu fo noo le, moolu si kuwolu fo noo le, moolu si moolu jakase noo le, moolu si kuu siifaa bee ke noo le. Moo wo moo ka wo baaroo ke, i maariyo Ala be i konti bo la le niŋ i faata i la kaburoo kono, i dammaa bi jee, waati meŋ ye a loŋ ko moo wo moo te tara la jee, niŋ a maŋ ke ite maariyo ɲiŋ dammaa ti. Wo to a kummaayaata le, hadamadiŋo ɲiŋ newo ɲiŋ kummaayaata le, moo jolu le buka diyaamu noo? Moo jolu le bi jee meŋ ye a loŋ ko i niŋolu mutata, walla doolu bi jee i la diyaamoolu buka seneyaa? So niŋ Ala ye ite ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ite ka diyaamu, i newo ɲiŋ i ɲanta a fo la le. Wo a naata hadiisoo fanaŋ, kiilaa صلى الله عليه وسلم a ko, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Moo wo moo liimaanaata Ala la aniŋ yawmal kiyaamoo, i ɲanta kayiroo le fo la walla i ye i dee. Saayiŋ, ite maariyo, ite le faŋo ye a loŋ, ite ka meŋ fo, fo kayiroo le mu, fo kayiroo te baŋ? Wo to a kummaayaata le hadamadiŋolu ye i newo muta, i kana soŋ i maariyo newo ye ke fitina bondilaa ti dulaalu to, i kana soŋ i maariyo newo ye ke sababoo ti meŋ ye a loŋ ko saama a be i halaki la, walla i newo ye ke sababoo ti meŋ be moolu teemoo tiɲaa la, meŋ ye a loŋ ko a be siiɲooyaalu taa la, a be i tiɲaa la. A kummaayaata baake ka ɲoo yaamari ɲiŋ bundaa la, ɲiŋ waati ŋa a be siyaariŋ ne, moolu bee ka diyaamu le karoolu bee la, bari moolu ɲanta a kata la i ye diyaamu kayiroo la, i ye diyaamu kuwolu la mennu ye a loŋ ko saama niŋ Ala ye i ɲininkaa, i be kontaani na le pour ka kuwo ɲiŋ jaabi. Bari komi ka diyaamu muta, ka diyaamu moolu ye a je ko kasi te jee, m be ɲiŋ waatoolu mennu kono, niŋ a diyaata i si moo wo moo tuumi le, niŋ a diyaata i si moo wo moo neni le, niŋ a diyaata i si bula moo wo moo la le, i si feŋ wo feŋ fo noo le. Wolu bee mu kuwolu ti, i maŋ daa musilimoo ye. I maŋ daa moo kendoo faŋo maŋ ɲaŋ na wolu siifaalu ke la, walla moolu maŋ ɲaŋ a je la ko wolu maŋ ke kasi ti. Moolu ka a je ko wolu maŋ ke kasi ti, m be ɲiŋ waatoo meŋ kono, niŋ a diyaata i si moolu tuumi le, i si moolu neni le, i si bula moolu la, i si moolu dooyaa le, i si moolu kajafi kuwolu la mennu ye a loŋ ko ite faŋo ye a loŋ ko tooɲaa ti, bari ɲiŋ pour kamma ka i toolu tiɲaa, aniŋ ka i la mooyaalu tiɲaa, aniŋ ka ite maariyo la kuŋ kiliŋ nafaalu ɲinnu taa ka i ɲiniŋ. Wo to ɲiŋ mu bundaalu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le, moolu bee si a kata, ŋa neŋo muta. I ye feŋ wo feŋ fo i neŋo la, i ye feŋ wo feŋ safee, Ala be i maariyo taa la, a ye i konti bo a la. Wo to a kummaayaata le kayiroo, kayiroo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko moo bee ɲanta a kacaa la le. Kaatuŋ kiilaa صلى الله عليه وسلم a ko, Ala سبحانه وتعالى a ko, واتقوا فتنة لا يصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. A ko ali sila fitinoo ɲaa, a maŋ ke mennu ye a ke wolu dammaa, a ka wolu le toora. I ka a je ko dulaalu to, komi ŋa dulaalu loŋ ɲaameŋ, i ka dulaalu je le komi i si a je ɲaatonko fuloolu, komi banku doo la a ka ke ɲaameŋ, wolu le ka kuyaa. Bari saayiŋ itolu faŋ bee buka naa faa. Saayiŋ jumalu le ka taa faa? Wo le mu moo doolu ti mennu ye a loŋ ko wolu faŋolu maŋ a kalamuta ko kuwo la meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. Wo to ɲiŋ mu moo bee la loodulaa le ti, moolu bee si a kata ŋa kayiroo muta, kayiroo meŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ. N si a loŋ ko baadiŋyaa, Ala le ye wo didaa. Moolu maŋ ɲaŋ na i newo use la ka moolu tiɲaa, walla moolu maŋ ɲaŋ i newo use la i ye moolu taa, i ye soboo dundi moolu teema. Wolu maŋ ɲaŋ na ke la hadamadiŋo daajikoo ti. Musilimoo meŋ ye a loŋ ko i laata Ala la سبحانه وتعالى, i ka suu, i ka sali. Muŋ ne ye a tinna i be i newo yele la, i be kuma fo la moolu ye mennu ye a loŋ ko pour ka moolu la siiɲooyaa tiɲaa, ka moolu sobindi ɲoo to, ka i la baadiŋyaalu tiɲaa, aniŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko a be i teema? Wo to ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ na soŋ na, ite maariyo ɲiŋ, ite ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ite ka ɲiŋ ne ke. So niŋ hadamadiŋo ite ka i la baluwo loo wo le kaŋ, ka moolu teemoo tiɲaa, aniŋ ka kuwolu fo mennu be moolu la hadamadiŋyaa tiɲaa la i bulu. Aduŋ ite maariyo komi musilimoolu ti, i ka suŋ, i ka sali, ite maariyo ɲanta ke la moo le ti, ɲanta i faŋ koroosi la baake le. Aduŋ moo wo moo ka a siifaa ke, i maariyo ɲanta taa la i ye tuubi. I ye tuubi Ala سبحانه وتعالى, pour ɲiŋ kamma Ala si i maariyo taa, a ye i konti bo, a ye yamfa i maariyo ɲiŋ ma. Kaatuŋ kuu wo kuu wulita duniyaa daa wo dandiŋ, biriŋ a kayira kuu loŋ baŋ, a kooroo kuu loŋ baŋ, moolu la diyaamoolu le ka a ke. Moolu ka diyaamoolu minnu fo dulaalu to. Wo to ɲiŋ kummaayaata baake le, ntelu la baluwo kono, moolu ye a kata baake, i ye a loŋ, i ye kari kayiroo fo, i ye kumoolu fo minnu ye a loŋ ko i kana bula moolu la, minnu ye a loŋ ko saama niŋ i ye ɲoo je, ali be naa mali la ɲoo fee le, i kana lanna tambi ka bula i siiɲoolu la, walla i baadiŋolu, i niŋ minnu ka fonko fo saama niŋ ali ye ɲoo je, atelu faŋ ali ka malu pour ka ɲoo juubee. Politikoo meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, a maŋ ɲaŋ na futa la wo temboo to. Bari musilimoolu ɲanta a muta la le ka a je ko, musilimoo si a loŋ ko i be kuu wo kuu kono, Ala la kadoo ɲiŋ a be i la le. Ala la kadoo ɲiŋ a be i la le, wo lemu Ala be i konti bo kaŋ ne. Bari moolu lafita, moolu ka kumakaŋolu minnu janjandi, komi ka a fo ko politikoo mu duniyaa kuwo le ti. Saayiŋ moolu ka muŋ ne fahaamu jee, wo lemu ko, niŋ i be misiroo kono, i ɲanta tooɲaa le fo la. Bari niŋ a tara ite maariyo maŋ tara misiroo to, walla i be politique diyaamoo fo kaŋ moo ye le, pour ka a samba naŋ ite kaŋ, walla pour ka a ke teŋ, i si feŋ wo feŋ fo noo le, wolu mu kumalu ti minnu ye a loŋ ko, wolu maŋ ɲaŋ na ke la musilimoolu daajikoo ti. Aduŋ niŋ moo wo moo fanaŋ ka wo ke, i maariyo si a loŋ ko Ala be i maariyo ɲiŋ kontiboo la subhanahu wa ta'ala. A nene maŋ daa musilimoo ye ka faniyaa ke pour i ye feŋ soto, walla feŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko a be i bulu pour a ye tu i maariyo ɲiŋ bulu. Wolu siifaalu maŋ daa ka faniyaalu fo, aniŋ ka kumoolu fo minnu ye a loŋ ko i faŋolu ye a loŋ ko ɲinnu maŋ ke tooɲaa ti. Musilimoo ɲanta jamfa la ɲiŋ na le. Moo wo moo ye a muta komi niŋ nte ŋa a muta ko, niŋ i taata politiki kuwo la, feŋ wo feŋ diyaata i ye, n si a fo noo le, n si moolu tuumi noo le, n si i neni noo le, n si moolu jakasi le, n si i la baadiyaalu tiɲaa le, n si bula moolu la le, ka i la ŋayiboolu tiɲaa, ka bula i la wuluulaalu la, ka i neni. Wallahi, Ala be i kontiboo la, a be i la le subhanahu wa ta'ala, kaatuŋ i ye kuu le ke miŋ ye a loŋ Ala be i kontiboo la le. Because Ala maŋ a fo moo ye ko, niŋ moo be duniyaa kuu ɲiniŋo la, waatoo feŋ wo feŋ, ite maariyo, i si faniyaa fo noo le, i si moolu neenee noo le, walla i si kuu jamaa ke noo le, miŋ ye a loŋ ko i si moolu jakasi noo le, i si moolu kuŋolu taki noo ɲoo la le, pour ite maariyo ɲiŋ na nafaa. Woto n be temboolu to miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le, moolu bee si a kata baake le, biriŋ kawandilaalu loŋ baŋ, moo bee si a kata, ŋa n diyaamoolu ke keeɲaa la minnu ye a loŋ ko i beteyaata, kana soŋ ɲoo kamfandoo ye ke, moolu la diyaamoolu maŋ ɲaŋ na ke la wolu ti. A naa wala hani mennu fanaŋ ka diyaamu i la dulaalu to, moolu kana ɲoo kamfandoo ke. Ɲoo kamfandoo, i ko wo le mu fitinoo lasiloo ti. Kaatuŋ niŋ n meeta i kamfandi la, n meeta i kamfandi la, niŋ a meeta luŋ kiliŋ, niŋ kamfaa bota, a ka fitinoo le saabu. Woto a kummaayaata le ko, duniyaa n na karoo bee la, n kana ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko, moolu ye a ke ɲoo kamfandirilaŋo ti. N maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la musilimoolu, ka a je ko kaari n batu ŋa a kamfandi, a ye kamfaa, ŋa ɲiŋ kamfandi. Niŋ a meeta doroŋ, wo le ka ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko i ka fitinoo saabu. Woto n si n neŋo tanka faniyaa foo ma, kaatuŋ Ala be moolu kontiboo la a la le, aniŋ ka moolu tooɲeŋ, aniŋ ka moolu la baadiyaalu tiɲaa, aniŋ ka moolu la kulloolu janjandi, aniŋ ka moolu teemoolu tiɲaa, aniŋ ka duŋ moolu teema, ka i la baadiyaalu taa ka i tiɲaa, aniŋ ka moolu neni, aniŋ ka moolu danka. Ɲinnu bee mu kuulu ti minnu ye a loŋ ko neŋo la baaroolu le mu, i maŋ ɲaŋ na ke la, aniŋ ka diyaamu kuu to meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke maariyo ɲiŋ na haaju ti. Wo fanaŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam ko, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." A ko ɲiŋ be musilimiyaa, musilimoo ɲiŋ be i la diinoo la timmoo kono, a la kamaloo kono le, i ye kuwo tu jee meŋ maŋ ke i la haajoo ti. I kana diyaamu kuu la meŋ maŋ ke i la haajoo ti. Aduŋ i maariyo fanaŋ kana diyaamu kuu la meŋ ye a loŋ ko ite maŋ a fahaamu, i maŋ a loŋ faŋ kuwo ɲiŋ faŋ a be looriŋ muŋ ne kaŋ, aniŋ muŋ ne faŋo be jee. Wo fanaŋ ka siyaa baake, i si a je niŋ kuwo boyita, moo bee be paca-paca la, moo doolu maŋ a loŋ muŋ ne faŋo, muŋ ne mu kuŋo ti, muŋ ne mu feɲoo ti, a ka taama ɲaadii, a buka taama ɲaadii. Wo fanaŋ, a kummaayaata le hadamadiŋo ye londoo soto feŋo to. Soko niŋ i ko i ka moolu kumandi Ala le kaŋ, walla i ka moolu kumandi kayiroo le kaŋ, i ye kuwolu taa, i ye i fahaamu, janniŋ i be kili la i kaŋ. Kaatu lonnaalu ko moo ɲanta feŋo loŋ na le, janniŋ i be diyaamu la a la. Niŋ i maŋ feŋo loŋ, i diyaamuta a la, ite ka diyaamu feŋ ne la miŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ, tumandoo be a to, ite si a muta fimmaa la kiitiyo, i ye wo laa a kaŋ, wo ye a tara a maŋ ke wo ti, walla a maŋ ke wo tanoo ti. Aduŋ ka fata ɲoo saba kenseŋo la aniŋ diyaamu kenseŋo. N be waatoo le kono meŋ ye a loŋ ko doolu bi jee, n na baadiyaalu meeta le, aduŋ ntelu mu musilimoolu le ti. Moo doolu bi jee, niŋ minnu ye a loŋ ko i niŋ i kacaata, ali la baadiyaa be funko, ali i daha kacaa la. Niŋ i ye a loŋ ko moo doolu bi jee, niŋ i niŋ politiki kuwo kacaa, ali be naa kuyaa la le, ali la baadiyaa le tiɲaa, a bula jee. A bula jee, ali ye wo bula ɲoo bulu. Meŋ be ali teema, ali ye wo tambindi. Woto ɲiŋ kummaayaata baake le, ŋa a je ko waati waati kana ka moolu yaamari, moo bee si a kata, moo bee si i la, i ɲanta palaasoo meŋ pile la, i loo dulaa, i ye loo jee, ka a ti ko kayiroo ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ, tenkuŋo ye ke, sibitinoo meŋ ye a loŋ ko a be naa la, n be duwaa la fo Ala sensoo maŋ taa beŋo la, meŋ ye a loŋ ko wo mu kayiroo ti, ali ye wo tambindi, wo koolaa moolu ye i la baluwo tambindi, mennu ye a loŋ ko wolu le ye a ɲini, i ye a soto, i si Ala tentu, i si a loŋ ko Ala ye dunoo le laa i kaŋ. Niŋ mennu fanaŋ maŋ a soto, i maariyolu fanaŋ si a kata, i ye sabari, i si a loŋ ko ɲoo saba feŋo, moo kiliŋ ne ka a soto. Woto, inshallah, n be diyaamu la wo topikoo fanaŋ na le, komi moolu ɲanta muŋ ne ke la niŋ a tara i ye kuwolu ɲiniŋ, i maŋ naa a soto, walla niŋ i ye a soto fanaŋ, inshallahu taala. Woto, baadiŋolu, ɲiŋ ne mu domandiŋo ti meŋ ye a loŋ ko a sutiyaata bii, n si meŋ kacaa noo, kaatu n buka lafi kacaa ɲiŋ a ye tambi miniti 10 maafaŋ. Woto, n be duwaa la, Gambiya bankoo, fo Ala si a sutura, a tanka, aniŋ banku toomaalu bee, kayiroo be daamiŋ, a ye lafaa jee, a maŋ tara daamiŋ, a kana tara jee, Ala maa Ala ye n tanka fitinoo ma, aniŋ fitina moolu. Moo wo moo be kuwo to, niŋ i ye a tara i maariyo be kuu le to, meŋ ye a loŋ ko a be tooroo le naati la jaŋ, Ala maa wo kuwo ɲiŋ kana taa ɲaato. Niŋ meŋ fanaŋ be kuu le to, meŋ ye a loŋ ko a be kayiroo le naati la jaŋ, aniŋ tenkuŋ, aniŋ na siiɲooyaa, Ala maa Ala ye i maariyo ɲiŋ maakoyi wo kuwo to. Woto, n be daŋ na jaŋ ne, n be a fo la, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.